The area ahead is under total Soviet control. Miller's been captive for 10 days. Not much time left. Weather will clear shortly. Storm's passing. Getting used to it? After 9 years on ice, solo infiltration of the Soviet main ground forces should be the perfect warm-up. Kazuhira Miller is being held in Dawandehar to the north. Check its location now. Take out your iDroid. You see Wandi on the map? That's where they're keeping Miller. Only problem is, we don't know his exact location. Finding it is your first priority. Got your binoculars? Or should I say, your int scope? See the village? Straight ahead? Alright, that's the village. If you see something through the binoculars and you need more information, just give me a call. I'll tell you anything I can about it. That's Violo Village. The Violo Calais. The villagers fled the war and evacuated a while back. Since then, it's become a base for the Soviets' 40th Army. A few days ago, Miller was taken through there, en route towards Dawandehar. You may be able to pick up the trail there. It's worth a shot. Put a marker on it so you don't lose track of where it is. Marker placed. Now you won't have to worry about getting lost along the way. You can't have much left in him. I give him 3 days, tops. If we fail, and he dies, we lose our chance of revenge. But we need more intel. If you just go charging into Dawandehar, you'll be putting both your lives at risk. See what you can find out first. The Soviets have other outposts, not just the one you saw. Afghanistan is a big place. I expect you'll become quite familiar with those binoculars as you plan your next move. How and where you make it, well, that's up to you. From here on out, you're on your own. You're a legend in the eyes of those who live on the battlefield. That's why you have to handle this mission yourself. Put those 9 years behind you, and return as Big Boss. That's how Kaz would want it. I'll be sending additional intel by radio. Stay sharp. Not one of Miller's bodyguards survived. And they were good. All we found on the scene were their corpses and these. You'll be missing them. And you're his only hope of getting them back. Now go! Let the legend come back to life. มาได้เวลามาแคสกันแล้วครับพาร์ทแรกผมไม่พูดอะไรเลยเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเรายิ่งพูดอะไรทำให้เนื้อเรื่องไม่ดีได้ครับเราในเนื้อเรื่องก่อนอื่นขึ้นมาเลยครับเป้าหมายแรกของเราเก็บไดมอนด์ตรงนี้เรียบร้อยเป้าหมายแรกเรียบร้อยครับแล้วก็ปล่อยตัวลงมาไม่เก็บผักอ่ะ
เสียเวลาครับ cracks on your travels. แค่กด R เองนะเอง แต่เวลาลุยไปเอาอินเทลเกี่ยวกับสถานที่ว่ามิลเลอร์นั้นอยู่ไหนเราจำเป็นต้องไปช่วยเพื่อนของเราคนนี้รู้สึกไงกับเกมนี้เอพิโซดแรก โอ้ที่จริงแค่เอพิโซดเดียวก็เล่นได้ทั้งวันแล้วอะ เพราะอะไร มันกว้างมากเลยอะแล้วผมคิดว่าแค่นั่งซุ่มตะหัวทีละคนมันก็นานพอสมควรแล้วถ้ามันเล่นแบบบูนะถ้าเล่นแบบบูแบบเดียวคงจบแล้วว่าด่านพวกนี้ Extraction. It was a Soviet guard post. There are bound to be guards. Take a look with your binoculars. Put the enemy in the center of your field of view. You're almost at the enemy outpost, Vialo Village. The village is crawling with enemy soldiers. Don't just go waltzing in. Start with some recon. Is there anywhere that overlooks the village? พยายามลองเล่นแบบว่าไม่ใช้ปืนอะไรเลยนะมันเป็นไปไม่ได้ How อะ about it? Can you see the village from there? Use the มัน binoculars เป็น to ต้องใช้ recon ไง the ว่า place. ยังไงก็เคลียร์ไม่ได้อ๋อเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยถึงแล้วเฮ้ย Let's go Bang ค่อยๆอะไรอ่ะ คนนี้ได้ยินเสียงแล้วเขาจะติดแอนิเมชันแล้วเขาจะเข้าไปในบ้านหลังนั้น ขอแค่เขาติดแอนิเมชันเขาได้ยินอะไรสักอย่างแค่นั้นก็พอแล้ว เราก็ตามเขาเข้าไปได้เลย Parabolic ใช่ไหม antenna. There could be intel files of some kind in there. โอ้ไอ้นี่ แล้วก็เอาพี่คนนี้ไปหลบก่อนเดี๋ยวคนมาเห็นพี่คนนี้ถ้าคนมาเห็นพี่คนนี้แล้วศัตรูจะ alert เปล่าๆแล้ว alert แล้วมันจะแบบทำให้แผนเสียหมดเลย อ๋อ ถึงแม้ว่ามันสำคัญที่เราต้องวางเขาไว้บนโซฟาเขาจะได้สบายๆโอเค ใจดีซะด้วย ไอ้นอนแค่ครึ่งตัวนี่นะ Intel. So you picked up an intel file. เวลาลุยต่อกันแล้ว You know where พี่ Miller แบงค์ is. โอ I'm เค marking it on your iDroid. The map ต่อ has ไปเป็นเป้าหมายที่ 2 ของเรานะครับ เป็นการ extract คนขับรถบรรทุก อ่า ซึ่งผมลองหาวิธีหลายวิธีแล้ว ปรากฏว่าสำหรับผมแล้ววิธีนี้ดีที่สุด เพราะว่ามันถ้าเกิดเราพลาดเขาตอนนี้ไปแล้ว เราจะต้องรอเขาอีกนานเลยกว่าเขาจะมาอีกที อ๋อ ก็คือเขาเริ่มจากหมู่บ้านนี้แหละครับคนขับรถบรรทุกแล้วเขาก็จะไปที่สถานที่ของคอมมานเดอร์ อ่า ผมไม่มีวิธีที่จะเรียกเขาลงจากรถได้เลยสักนิดเดียว เอาม้าไปขวางแล้วเขาก็บีบแต่ใส่ม้าก็หนี แล้วก็ผมจะไปคว้าเปิดประตูออกก็เปิดไม่ออกแล้วเขาก็ขับไปไม่เห็นอะไรผม ก็เลยจำเป็นต้องใช้ปืนนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เล่นแบบไม่ใช้ปืนไม่ได้ครั้งนี้จำเป็นต้องใช้ปืนจริง โอเค ๆเพราะงั้นเราจะรอให้เขามาตรงนี้ alright ได้ยินเสียงรถมาแล้ว น่าจะอยู่ไม่ไกลใช่ปะเสียงชัดขนาดนี้ พยายามให้ นั่ง เขา ไงมาแล้ว โอเคต้องใช้ปืนยิง ยิง ยังมีสิเอาเฮ้ยมันไปแล้วเฮ้ยโอ้ยมารอก่อนเฮ้ยมาดิเฮ้ยเอาไง ตายจะวิ่งตามรถ เล่ เหร น อ ไปเหรอเนี่ย Taking the กูไม่ scene ติดแกะ around. แล้วต้องยิงตรงนี้แล้วล่ะ อ้าว เอาติดแกะแย่โชคดีไป iDroid. มีการแกะมาข ไป วาง ให้ทัน ทางเลย ไป นะ ให้ทันคือตรงเนี้ยแหละ เอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับรถกูวะ แล้วเราก็บอลลูนใส่รถเลย เอาจะบ้าเหรอ เราต้องการรถคันนี้ สวัสดีพี่เข้ามาในฐานพี่เข้ามาในมาร์เดอร์เบสกับผมนะพี่ผมต้องการพี่ไปแล้วครับเป้าหมายที่ 2 เราได้เรียบร้อย น่าสงสารเนาะโดนเพราะติดแกะ ตอนแรกก็จะรอดอยู่แล้ว แกะเสือกมาขวางทาง
Got him. Anyone else? ต่อไปเราขับรถนี้ไปจริงๆแล้วถ้าทำเวลาได้ดีกว่าถ้าไปช่วยคอมแมนเดอร์ก่อนแต่ว่าผมเล่นแบบนี้เพราะว่าผมต้องการเนื้อเรื่องถ้าไปช่วยคอมแมนเดอร์ก่อนนั้นแต่ว่าสเน็กนั้นไม่ห่วงมิลเลอร์เลยไปอะไรไม่รู้ไปเทคซีนารีอ้อมไปไกลเลยขนาดมิลเลอร์กำลังจะแบบโดนจับแล้วกำลังจะตายเป็นเพื่อนรักกันขนาดไหนสเน็กกับเป็นมิลเลอร์เป็นเพื่อนรักขนาดไหนแบงค์รู้บ้างไหมในพีซวอล์กเกอร์มันก็บอกอยู่ในพาสเดอรี่ก็บอกอยู่ว่ามิลเลอร์กับสเน็กมีความสำคัญกันแค่ไหนตอนที่ต่อยกันตอนที่เขาแบบว่าล่อนจ้อนต่อยกันมันสำคัญมากๆเลย2คนนี้เป็นเพื่อนรักกันสุดๆเลยแล้วสเน็กจะไปแบบคอมมานเดอร์ไปเอาอะไรใครก็ไม่รู้ได้ไงมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเอาเรื่องนี้ ขับรถยังไงเนี่ยมัวแต่พูดโอ้โหอันนี้ขับไม่ดูทางเลยใช่ปะเนี่ย You were hospitalized in Dekelia, a British sovereign base area on Cyprus. It's part of British overseas territory that falls outside of Cypriot jurisdiction. You got moved from Cuba's Little America right into Cyprus's Little Britain. Why Dekelia? The UK and the US remain close allies. The last place Cypher would think to look for you is inside their own system. That's what kept you safe in British military hospital for 9 years. The safest place from a whale is inside its own belly. You were a regular Geppetto. Well, it wasn't Pinocchio who led me out to safety. So who was that guy? Cypher went so far as to attack British territory, burning their own ally. That's how badly they wanted you dead. He said I was in a British military hospital. But the doctor had a Greek accent. They hire locally. Easier to trust them. Dekelia is also home to Greek Cypriots, after all. What about the Turks? They haven't returned to the south. Not yet. The Cyprus dispute is still a long way from resolved. The country is just as split as it was in '74. Turkish Cypriots in the north, Greek Cypriots in the south. Between them, the Green Line, the UN established. And Dekelia sits right on top of it. It does. Part of the buffer zone between the two groups. Another reason it was the perfect place to hide you. Easy to spot any outsiders snooping around. So how do things stand? Last year, the Turks declared that the Turkish Republic of Northern Cyprus is an independent state, though it's only Turkey that recognizes it. In the past, the Greeks and Turks lived side by side in the same villages. There are reasons to fight. Those came from the outside. Greece, Turkey, Britain, America, they all had their own stake in pitting the two sides against each other. But once you spark something like this, it's impossible to control. Both sides build up grudges like debt, without the foresight to see that each act of revenge just fans the flames. We've reached one day. They've got Miller locked up in that town. Check your iDroid for his location. I hope to hell he's all right. He's not your average client. And then it's too late for other nations to rush in with peace talks. The embers keep on smoldering. Each nation's arrogance only breeds anarchy. The world is paralyzed by this hunger for revenge. Cyprus is no different. เราจะพยายามขี่ม้าเข้าไปใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้เพราะมันเท่กว่ามันต้องเขาเห็นแล้วมันจบแล้วล่ะแบงค์นั่นเป็นธงของประเทศอะไรครับโซเวียตครับรู้ได้ไงโซเวียตนี่เป็นประเทศหรอวะรัสเซียดิ นี่ก็รู้ได้ไงอ๋อเราเรียกว่าโซเวียตถูกแล้วใช่ไหมสหภาพโซเวียตโอเคผมเคยเล่นเกมอยู่จริงๆก็คานไปได้แต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่าครับจริงๆคานตรงไปเลยแล้วไปอ้อมหลังได้แต่ว่าอย่าเสี่ยงเพราะว่าตอนตัดคัตซีนออกมาแล้วเราเดามันไม่ถูกมันจะเล่นยังไงอ๋อมาแล้วว่ะก็เลยเก็บพี่เขาไปก่อนแล้วกันรัสปูเจียแปลว่า hello ภาษารัสเซียไปแล้วหนึ่งรัสปูเจียแล้วมีพี่คนนี้จะมาอีกคนนึงต้องเก็บไปก่อนเพราะว่าตัดคัตซีนแล้วมันจะแบบว่าเสี่ยงไปโอ้แม่ใช้แม็กจนคล่องเลยเนี่ยมันไม่เอาไปเย็บผ้ามั้งนะแต่ว่าอะไรเย็บกระดาษผิดพลาดแล้วพลาดก็คือพลาดแล้วไม่มีอะไรมาไม่มีเช็คพอยต์ไม่มีรีทรายไว้เกิดอะไรกับเพื่อนกูวะไปเลยมันมีคนนึงอ๋อปรีเวียดแปลว่าให้ภาษารัสเซียโอเคเดี๋ยว2คนนี้ก็ต้องตื่นมาอยู่ดีอะพอเจอคัสซีนแล้วว่าเราจะไปทางตอนผมเล่นไม่เห็นได้ทำแบบเอ็มไม่เสียนเลย
ผมนี่แบบวิ่งปุ๊บถึงเลย โอเค That's the building, boss. That's where they're holding. มาแล้วพี่มิลเลอร์ อ๋อแต่ว่าเอ็มเก็บได้หมดเลยนี่หว่าแถวเนี้ยของผมเจอ God. No more use for me, huh? Kaz, it's me. I'm here to get you out. Snake. They do something to your eyes? No, it's just bright as all. What took you so long? We'll talk, but not here. Secure the target. I'll send the chopper to get you out. ไปเลยครับ Make your way to the RV. แต่สงสารมิลเลอร์อะ สองคน ตาทั้งตาทั้งแขนทั้งขา Mission Mình dịp bỏ info bịch. has been คนละ updated. ชิ้นเลยอะคนละส่วนเลย โอเคไม่มีใคร มีโอกาสมีคนหนึ่งโอเคไม่มีใครสองคนนั้นจะตื่นขึ้นมานะ จริงๆผมวางมิลเลอร์ตอนนี้แล้วใช้มือได้นะ แต่ว่าอย่าเสียเวลาใช้ปืนดีกว่า โอ้ โอเค หลับไปต่อ คนนี้ก็จะตื่นในอีกไม่ช้าเพราะงั้น เอ้ยโอ้ยคือน่ารอด คือทำอะไรที่มันไม่น่ารอด Friday Magic words, boss. I've been waiting 9 years to hear them. Kept you waiting, huh? Come on. Say it for old time's sake. Stay back. ออกไป จะวิ่ง โอ้ขี่ก็ได้วะ มาขวาง จะวิ่งไปที่กว่าอีกอะเพราะมิลเลอร์จะพูดอะไรอะโหอดฟังมิลเลอร์พูดเลยอะ โอเอ็มไม่ยอมไปทางอื่น go ในเวลาลุยครับ ผมจะแสดงความรักต่อเพื่อนอย่างเต็มที่ ผมจะออกแบบแบกมิลเลอร์ไปเลยอะให้รู้ว่ารักมากขนาดไหน This is B-Quad. Arriving shortly at LZ. ทำไมมิลเลอร์ถึงโดนแขนขวากับขาซ้ายอะทำไมไม่โดนข้างเดียวกันอะ มันก็โดนตายอันหนึ่งด้วยไม่รู้สิ เพื่อสร้างสมดุลให้มั้ง เพราะว่า มันยังจะมาใจดีสร้างสมดุลอีกเหรอ เผื่อว่ามิลเลอร์มาทำหน้าอยู่รอดได้จะได้มีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่ง Ahab, do you read me? This is B-Quad. There's a gas covering the LZ. We can't land. Pulling back. Gas. It's them. Boss, watch out. It's the skulls. Don't let them find us. ก็คงคิดว่า อุ้ย Whatever that mist is, มัน it's ไป all เอง around you. ผมไม่ได้กดอะไรเลย มาก็ไปเองด้วยมิลเลอร์ขอโทษนะที่ผมคว้างมันไปเอง Get over แล้ว there. ทำยังไงกับพวก We'll โค be waiting. พวกนี้อะ Sun will set shortly. ไม่บอก เฮ้ย แบงค์ต้องพบเห็นเอาเอง จริงๆนะ ผมดูมาแบบไม่มีใครรอดได้เลยอะ Hello อะไรอะเฮ้ย เย้ เฮ้ย ไม่เห็นเหรอ บายบายนะพวกพี่ ค่อยเจอกัน เฮ้ย go ได้เวลาไปแล้ว เดี๋ยวข้ามสะพานเขาเรียกมา เฮ้ย ทำได้ไงเนี่ยทำไมคุณถึงมั่นใจว่ามันจะรอดได้เนี่ย เพราะผมลองพยายามลองแล้วมันรอด
อ๋อ ทีแรกก็รอดเลยก็เลยแบบนี้เลย อ๋อ โอ้โห ลำบากเหลือเกินกับการแค่เอามิลเลอร์ขึ้นมาเนี่ย แต่จริงๆนะผมแบบไม่เห็นมีใครทำได้เลยอะ This is B Quad. Arriving shortly at LZ. This is B Quad. Have arrived at LZ. Will stand by. Support helicopter has arrived. คราวนี้ก็เหลือเป้าหมายสุดท้ายแล้ว อย่า นั่นก็คือไปเอาตัว แล้ว ค ตั อ ว มแม มิล น เล เด อ อ ร์ ร์ ไว้ไหนอะ เราเอาขึ้นฮอไปก่อน อ๋อโอเค เพราะว่าบิ๊กบอสนั้นรักมิลเลอร์มากขนาดแบบว่าไม่ปล่อยไว้แล้วไปเอาตัวใครก็ไม่รู้มาก่อน อ๋อ นั่นก็คือเนื้อเรื่องขอเช็คก่อนว่ามันมีนั่นไงมีค่ายอยู่ตรงนั้น The mist is cleared, and it looks like they're gone. Those things. That's the unit that attacked us before. They came at us real fast in the same kind of mist. Survivors from 9 years ago were wiped out in minutes. I don't know what they want, but it's them. No mistake. All right. Mission Put Miller in. updated. โอเคเราค่อยมาเรียนรู้กับพวกนั้นอีกทีว่าพวกนั้นคือใครแต่ว่าที่ได้จากมิลเลอร์แล้วรู้สึกว่าค่อนข้างจะน่าสนใจ แต่ว่าประคันมันเท่มากเลยนะ ถ้าอยากดูเท่ๆก็ลองไปดูพาร์ทซีของอื่นก็ได้เนาะเขาคงไม่ข้างมาหรอก That's Miller. You can't just leave him เพราะมัน there. เท่มากเลยอะความสามารถของมันเรานั้นรอดไงเลยได้เห็นฉากเท่ๆเลยอะ เราเป็นคอมมานเดอร์ You're up. We're changing ships. We can't go sailing the Suez in a whaler. The Suez Canal. When did they reopen it? Not long after you were attacked. Once they finished sweeping it for mines after the Arab-Israeli conflict. Can you stand? We're going to transfer to a container ship for passage through the Suez. Our destination is Pakistan, Afghanistan's neighbor to the south. There, we disembark and head via Peshawar to the Zero Line, the border. We'll travel to the Khyber Pass by road. And then? We continue on horseback. Afghanistan's main roads are under Soviet control. We'll need to go around them. It'll be all narrow, winding paths through the mountains. We'll do better on horseback. It's a local guerrilla tactic. They use the higher ridges to avoid air recons. Then they charge down the mountains for ambushes. The Soviets still haven't devised a counter-strategy. Our time frame is only half as much as we really need. It'll be a tough march. Better horses than boats. Well, it'll make for good physiotherapy. Take the time to get used to that new arm. While the Soviets have indicated they are not participating in the Los Angeles Olympics, primarily because the United States has made no attempt to guarantee the safety of the Soviet Union's athletes, the United States is increasingly demonstrating the belief that the issue has nothing to do with its preparations, and in fact this is retaliation for the Western nations' boycott of the previous Moscow Olympics. That concludes today's news. That's quite some news. The Soviet Union not attending the LA Olympics? Yeah. Andropov's death has changed some things. They're calling it revenge for the Western boycott of the Moscow Olympics. Countries boycotted the Moscow Olympics? Yes. In protest of the Soviet Union's invasion of Afghanistan. Over 50 countries were absent. It's too bad I didn't get to see Yamashita's judo. When the 40th Army crossed the Amu River 4 years ago, détente went right out the window. The U.S. Congress chose not to ratify SALT II, and Reagan's hardline politics won in the presidency in a landslide. According to him, the Soviet Union's an evil empire. A second Cold War. And there's been no end to regional conflicts and civil wars. Lebanon, the Falklands, Grenada, Iran, Iraq. The story never changes.
Egypt and Israel did sign a peace treaty. But then the driving force on the Egyptian side, President Sadat, was assassinated afterward. Apparently, his actions were considered a betrayal of his fellow Arabs. Islamic extremists? Yes. Fundamentalist extremists have been responsible for some bold acts of terrorism in recent years. We've had extremist students in Iran take U.S. embassy workers hostage, and suicide bombings in Lebanon. Over 300 foreign soldiers stationed there have been killed. The countries have yet to develop an effective means of dealing with terrorism. Afraid of losing their own men, they've pulled their forces out, handing private forces a golden opportunity. Private forces? Small armies with no national affiliation, working for the highest bidder. That's right, they got the idea from you. After Mother Base went down, they began spreading to meet the soaring demand. Miller's organization is just one of many PFs now. The entire world is เขาออก after you. ไปคุยกับบ้านซ้ายโอเค But at the เรามา same ช้าไป time, it needs you too. มีวิธีนึงก็คือรอให้เขาคุยเสร็จกับให้เขากลับมาแต่ว่าผมไม่รอผมขี้เกียจรอเดี๋ยวทำให้คนดูรอเพราะงั้นผมขอยิงเขาแล้วกันแล้วก็โอเคไม่มีใครได้ละไอ้เฮียนี่รู้สึกพลาดมากเลยไปคอมมานเดอร์รู้สึกพลาดมากเลยไม่เรียกแต่ละคนแม่งชั่วร้ายที่หายเลยผมอะแบบรู้สึกพลาดมากที่แบบจะมาคุยกับห้องข้างๆพอดีแต่ไม่ก็คือถ้าเขาไม่มาคุยก็กระโดดเข้าไปแล้วก็รัดคอเขาไม่จำเป็นต้องใช้กระสุนแต่ว่าพอเขามาคุยแล้วมันก็เลยต้องยิงไม่งั้นก็ต้องรอนานยังไงก็ซวยอยู่ดีใช่ป่ะสรุปอะYour men had worn out your welcome. Everyone was out for you. East, West, First World, Third. It was only a matter of time before someone took you down. And that was XOF. Officially, they're an anti-terror unit under the CIA. In reality, they're Cypher's private strike force. They lured you to Cuba using Chico, the Nicaraguan revolutionary kid, and Paz, a mole who worked for Cypher as bait. While you were gone, XOF, posing as a nuclear inspection team, stormed Mother Base. At the same time, C4 they placed on the strut legs went off. The whole thing went down in minutes. XOF. Kisses and hugs followed by a big FU. All because of Miller's blind spot. A back door into Mother Base no one suspected. You remember a certain scientist. Huey was responsible for bringing the inspection team on board, giving the enemy a perfect opportunity to hit you at home. You were returning from Cuba when it happened. Mother Base came damn close to taking you with it into the Caribbean. Those of your men out on assignment returned right away. They refused to believe the wreckage in the water they found was Mother Base. But they checked the coordinates again and again, until reality finally settled in. You were supposed to die that day. That was XOF's primary objective. As far as most folks know, you did. The first doctor to see you wasn't even sure what he was looking at. Before they'd even finished operating, your men moved you to that hospital in Cyprus. It was a woman named Eva who arranged that. Rings a bell, huh? Most men in your condition would have been written off right from the start. But you survived. You went straight down to hell, and they pulled you out. Your eye wide open. Full of venom. The days of naked snake are long gone. Welcome back, Venom Snake. This world still needs you. Extraction arrived at Mother Base.
headed for the Seychelles. That's where our new home is now. Hey. That was some operation we had, huh? 9 years ago. Carving out our own world. Making our own future. And they took it away. I'm gonna rebuild it. Make a new place. Together. That we can call home. Yeah, we were dogs, all right. Slinking around out of sight for sight. Digging up whatever kind of dirty money we could find. You name it. We did it. You see this? Diamond Dogs. Our new home. The phantom of our former selves. Triumph. Death. We weren't allowed either. Yeah. I remember it all. Played us like a damn fiddle! Help me, Snake. Chico. It all ends soon, exactly as I've planned. Give my regards to your boss when you get home.